o le tapuaiga i le Atua. Faauta, e manuia lau auauna. E faasilisiliina o ia ma viia ma matua faaneeneina. O aso e gata ai, e oo ina faatumauina ai o le mauga o i ai le fale o le Alii i tumutumu o atumauga, ona gasolo ane lea o nuu uma i ai. Tatou tatalo. Ua matou sauni atu le tapuaiga i lau afio lo matou Atua e. Peitai, o se tapuaiga e faia fua pe a aunoa ma le mafuta mai o lou mana alofa Agaga Paia e. Ua matou valaau atu ai, se i e afio maia ma tautoalua i o matou loto tapuai, ia faaali maia lou filemu ma lou toamalie, ia agi maia le saumalu o lou alofa Agaga Paia e, ma papatiso i o matou loto, e lagonaina ai faaaliga fou o lou alofa e ala i lenei tapuaiga. Ua matou valaau atu lava e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola la matou uluai tatalo. Amene. Tatou viia atu i le Atua i Lona viiga e 23, 23 le pese tatou te pepese ai. Thank you. o le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei Aso Sa, maua lea i le Tusi o Isaia i lona mataupu e 2, faitauina e amata i le fuaiupu 1 e oo atu i le 5. Tusi a le Perofeta o Isaia i lona mataupu e 2, fuaiupu 1 e oo atu i le 5. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. O le mea na vaaia e Isaia le atalii o Amota ia Iuta ma Ierusalema, o aso e gata ai, e oo ina faatumauina ai o le mauga o i ai le fale o le Alii i tumutumu o atumauga, faamaualugaina foi e sili i mauga, ona gasolo ane ai lea o nuu uma i ai. E oo mai lava nuu e tele, ma latou faapea ane, O mai ia, tatou o ae ia i le mauga o le Alii, o le fale o le Atua o Iakopo, e aoao mai foi o Ia ia te i tatou i ona ala, ona tatou savavali ai lea i ona ala. Aua e alu atu le Tulafono i Siona, o le Afioga foi a le Alii i Ierusalema. E faamasino foi o Ia i nuu ese, ma aoai atu i nuu e tele, ona latou tui ai lea i a latou pelu e fai ma uamea o suotosina, o latou tao foi e fai ma polo e teu ai vine. E le sii atu le pelu e le tasi nuu i le tasi nuu, natou te le toe aoao foi i taua. Le aiga o Iakopo e, o mai ia ina tatou savavali i le malamalama o le Alii. Faamanuia tele mai le Atua i lo tatou faalogo i ana Afioga. Ia ia te Ia o Lona viiga e faavavau e faavavau lava. Amene. Se i o tatou tatalo. Le Atua e o le filemu moni ma le manuia uma lava. Ua faatuatua i lau afio ou tagata ma e saunia ai le laveaiina. Ua e i ai foi i ou tagata faatuatua uma i ou ituaso atofaina, ma faaalia ai lou mana alofa i o matou ituaso faigata ma aso e sologa manuia ai. Ua faapea foi lenei taeao, ina ua e momoli mai le soifua o matou matua matutua, o e ua gagaifo le la o le soifua i le matau faatagata ola. Peitai, ua e fai vavega pea i lo latou soifua i lo mataisau alofa ma le poto natia i o latou soifua ua matua i ai le tuu mo tupulaga lalovaoa o aiga, nuu ma lau Ekalesia. Faafetai i lau tausiga alofa i lo latou soifua augavale. Faafetai foi i manuia o togafitiga o i latou o feagai ma mai o le tino. Ua matou siitia pea i latou i ou luma i a matou tatalo, ina se i e alofa ma avatu le filemu ma faaalia lou mana alofa i togafitiga ua saili i ai lo latou ola maloloina. Ua tino mai manuia o ia sailiga matagi, ina ua e i ai i togafitiga ma ou aao faamalolo i lo latou soifua. Faafetai i lou leoleo mai o le uta ma le tai sa feagai ma ou tagata galulue o lena vaiaso ua mavae i galuega ma feau. Ua faapea foi le taliuta ma le talimau o matua matutua i la latou tapuaiga i aiga. Ua tino ai lena vaiaso ona o lou alofa tausi mai. E ui foi ina faamavae atu i nisi o lau aufaigaluega ma aiga, i tama ma tina o fanau ua e faamanava a latou feau. Peitai le Alii e, ua e manumalo i tiga uma matou te feagai, e oo lava i le oti. O le ala lea e ui ina faanoanoa ona o le mafutaga motusia, ae matou te loto tetele ina ua e aumaia le faamoemoe fou o le tagata, ina ua e manumalo i tiga ma faanoanoaga o le tuugamau, ina ua e toe tu mai. Faafetai i taunuuga manuia o aoga a nisi o le fanau i Iunivesite, ua matou molimauina o latou faamoemoega i le faaiuga manuia. Lena foi Aso Sa faapitoa ma lo latou molimauina o lau talalelei. Faafetai i ala o lou alofa faasoa, ua tino ai auaunaga a au auauna ma faiaoga Aso Sa i le tiute aoao atu i fanau i au Afioga Paia, ia savavali ma ola ai. Faafetai tele le Atua ona o taleni ma agavaa eseese ua faaalia i le soifua o lau aufaigaluega, ua iloga ai pea o matou tagata i le olaga. Faafetai i au Afioga ola ua aoao ma faatonu mai i lo matou olaga. O lou maliu ma lou soifua manumalo i le oti, ua avea ma manulauti e faamalosi ma uunaia lo matou faatuatua ma le faamoemoe fou i le ola. Ia i lau afio pea le viiga e tatau ai. Le Atua alofa faamagalo, ua matou le iloa ona faia o lou finagalo. Matou te naunau ia maua le filemu e ou tagata, peitai ua matou le iloa ona faalologo atu i lou Agaga e maua ai le filemu moni. Ua matou faalagolago pea i o matou iloa pumoomoo ma faapito, ina ua faasili le vaai ifo ma fuatia isi tagata i mea ua matou mananao i ai ma faamasinoina ai i latou. Se i e faamagaloina le pogisa o matou mata i o matou lava tuuinanau, ua le iloa ai faaaliga alofa o lou Agaga Paia. Se i e faamagaloina lo matou tautala faamaualuluga ona o manuia ua e alofa mai ai ma faatagataina ai o matou ola. Aua o lea ua noa ma le iloa ai i latou e tatau ona matou fesoasoani i ai ma faasoa atu i ai ia manuia. Te e faamagaloina foi lo matou naunau e faatupu i le filemu, ua le ogatasi lea ma matou upu e lafo ma galuega matou te faatinoina. Ua leai foi se onosai e faalogo atu i mea moni o lo o latou omoomia, aua o lea ua va ai pea le fogavaa i loto o i latou ua masesei pea. Ua matou tatalo foi, se e alofa mai ma laveaiina i latou ua aafia o latou loto ia i matou ma faaiuga e taunuu i ai a matou filifiliga, ua le maua ai se filemu e ou tagata. O ia mea uma ma le tele o agasala ma amioga ua matou faia ma le iloa po o le le iloa, te i alofa ma faamagaloina i le toto paia o Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola. Le Tama alofa e, se i e faamanuia i o matou matua matutua i aiga ma fale faapitoa ua tausia ai. Lagomaluina lo latou soifua augavale ma laveaiina mai ai puapuaga faale-tagata matua. Se i e alofaina loto o i latou o tausia ma tali atu i o latou manaoga faapitoa. Ia faapea foi i e o mamai ma i ai manaoga faapitoa. Faamanuia i le galuega tausia i aiga ma falemai, ma fale faapitoa ua i ai auaunaga e tuuina atu ai fesoasoani tatau mo i latou. Se e faamanuia i tinā ma fanau maitaga, o failele ma fanau iti. A o sauni le fanau i le toe ae o aoga i lenei vaiaso sa, se e alofa e puipui mai i le faigata i faamai pipisi ua aafia ai pea le lalolagi. Laveaiina fanau ai faigata eseese e ono faatulai i lo latou taumafai i le toe kuata aoga o lenei tausaga. Se e foai le poto ma le atamai i fanau, ma laveaiina mai ai le matapoto o le tiapolo ma ana faaosoosoga. Faamanuia i fanau ua nonofo i nisi itu o lenei atunuu po o atunuu e mamao, ona o le taumafai ma galuega. Ua faapea foi ia i latou ua atiae aiga i ia itu o le lalolagi. Se e alofa i fanau ua tuuina atu le ola e aoaoina mo au feau ma au galuega i kolisi faafaifeau. O i latou foi ua galulue, te i e faamalosia i au galuega alofa. Ia tafiesea mai ma tiga o le feagai ai ma au galuega. Se e faamaise ma faamafanafana i e o faanoanoa, ona o mafutaga motusia i le oti. Ia avea pea lou toe tu e fai ma faamafanafanaga sili mo i matou uma. Se e faamanuia i fanau i vagaau a Malo, se e alofa i o latou faiva o aso taitasi, a o tuuina atu lo latou ola mo le filemu o le lalolagi. Manuia Samoa ua nonofo i atunuu eseese, o matou aiga, i fanau ma matua. O i latou foi o saili togafiti mai i lenei atunuu po o atunuu mamao, se e tali i le sulu solo o ou tagata mafatia. Se e faamanuia i faigamalo a Samoa, Sasae ma Sisifo. Alofagia ona taitai ma ona tagatanuu, ia faapea i aiga ma nuu, aemaise le Ekalesia. Faamanuia i kolisi faafaifeau, i e ua aoaoina ma au auauna ua faia le faiva o le aoao atu. Ia e alofagia Niu Sila ma lana faigamalo, Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ma auaunaga eseese ua fesoasoani mo lo matou saogalemu. Se e alofaina atunuu ua le maua ai se filemu, aemaise Ukraine ma ona tagata. Se e faatupuina le loto fefaamagaloai i lau fanau, ma avea pea ma Ierusalema fou ia atunuu, e maua i ai le filemu moni o lau afio le Mesia. Alofagia taumafaiga uma ua saili i ai le lalolagi, ia toamalie lea itu o le lalolagi i au fanau feinoinoai. Faamanuia mai i lau Ekalesia ma le au galulue i lenei vaiaso. Ia faamanuia le ulufafo ma le ulufale o ou tagata. Ia tumaloina le filemu o lou Malo Keriso le Mesia, e maua i ai so matou toamalie i le vevesi vale o le olaga. A matou faalogologo i lou finagalo aoao mai, avea pea le auauna ma mea faigaluega, a ia momoli e lou mana i loto o lau fanau lau talalelei. Ia fesoasoani ia i matou uma e faia ai lou finagalo. Ia natia le faatauvaa ma le valea o le tagata, ae tumalo pea lau pule alofa Iesu le Mesia, a o le Alii o le filemu. O nisi o manaoga o lau fanau, faatasi ma manao lilo o le tagata lavaia, ua fata faatasi atu i ou luma, ua ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola a matou tatalo uma. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 143. 143 le pese. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o le lauga i le fuaiupu e 4 o le Tusi o Isaia i lona mataupu e 2. Ua aumaia i le faasino tapuaiga o lenei foi vaiaso Sa. E masino foi o ia i nuu ese ma aoai atu i nuu e tele, ona latou tui ai lea ia latou pelu e fai ma uomea o suotosina, o latou tao foi e fai ma polo teu ai vine. E le sii atu le pelu e le tasi nuu i le tasi nuu, latou te le toe aoao foi i taua. Matua umi lea ua aumaia mo i tatou o lenei foi vaiaso Sa i le fuaiupu e 4. E masino foi o ia i nuu ese ma aoai atu i nuu e tele, na latou tui ai lea ia latou pelu e fai ma uamea o suotosina, o latou tao foi e fai ma polo e teu ai vine. E le sii atu le pelu e le tasi nuu i le tasi nuu, latou te le toe aoao foi i taua. Avea ma manatu autu, faaaliga o le filemu. Faaaliga o le filemu. O taua e lua sa feagai ma le lalolagi i le va o Malo, atoa ma le faamai tele o le 1918. O se aoaoga taua lea na amata ai fesootaiga ma faatalatalanoaga i le va o Malo mo le filemu, aemaise i le fausia o Malo Aufaatasi i le 1945, e malo e 51. Ua tupu lea faalapotopotoga ma aofia ai Malo e 193 i le taimi nei. O le taina i lalo o le pa i Perolini na vaeluaina ai Siamani i Sasae ma Sisifo i le taitaiga a Peresetene Ronald Reagan o Amerika ma Mikhail Gorbachev o Rusia. Sa manatu ai ua agai atu le lalolagi i le filemu moni. O lea foi na aveesea ai manatu i atunuu sa taua o pupuni uamea i Europa, na va ai Europa i Sisifo ma Malo Komunisi o Europa i Sasae ma Rusia. Sa tele ai ina tautala Malo i fesootaiga vavalalata ma aumaia ai le filemu mo le lalolagi atoa. O lea foi na faigofie ona fesootai ai Malo i faamai pipisi sa aafia ai le lalolagi, ua oo mai foi i lenei faamai oti le Koviti-19, ua aafia ai le lalolagi i o tatou foi vaitaimi. O faaaliga o le filemu ma le le toe i ai o ni taua. E ui ina faamalumalu pea le manatu o nisi Malo ua i ai le malosiaga i kasa faaniukilia i se taua e faaaogaina i ai ia mea tau malolosi, a ua laualuga pea i manatu o le lalolagi le tatau o le filemu ma le saolotoga o Malo ma tagata uma. O le ala foi lea o le tutu e tetee atu i le taua o lo o faia e Rusia i le va ma Ukraine. Mo le au faatuatua, e le mafai ona tino mai lea filemu pe a aunoa ma le Atua, na te aumaia i loto o taitai ma tagata Lona alofa faamaoni, e mafai ai ona oo atu le lalolagi i le filemu moni. Aua ua manatu tagata ma Malo i le le fia toailalo o le tasi i le isi. A o le Atua, e naunau i le ola ma le saogalemu o tagata uma, na te mafaia ona faataunuu i ona lava vaitaimi ma ona ituaso e finagalo i ai. O le filemu e le faapei ona avatu e tagata, a ua fetalai atu Iesu i lona ausoo, "Ou te tuuina atu ia te outou le manuia, o lou manuia, ou te avatu ai ia te outou. Ou te le avatu ia te outou faapei ona avatu e le lalolagi." Aua na silafia lelei e Iesu e i ai taulaga e o faatasi ma le filemu na te tuuina mai. Sa tino mai lea taulaga ina ua ia faia le taulaga tele e ui atu i tiga ma le oona o le satauro, na taunuu i ai lona sailia o le filemu mo tagata. Sa ia tatalo ai, "Ava, lou Tama e, e te mafaia e oe mea uma lava. Ia e aveese lenei ipu ia te au, ae aua le faia lou loto, a o lou finagalo." O le valoaga i le filemu e aumaia e le Malo o le Mesia ma le avea o Ierusalema ma aai e tafe atu ai le faamasinoga i Malo o le lalolagi. O se moemitiga tauina mai e le perofeta o Isaia. O lea foi ua saili i ai le lalolagi i le filemu moni i Ierusalema. E ui ina aumaia i le amataga o le tusi le leaga o Ierusalema, ona o e ua nonofo ai, aua ua fetalai le Atua e ala atu i le perofeta. Oi talofa i le nuu agasala, o le nuu agasala tele lava, o le tupulaga amio leaga. O le fanau e leaga lava i latou, ua latou lafoaiina le Alii, ua latou inoino i le paia o Isaraelu, ua tuumuli lava i latou. Aua ua tuua e tagata le Atua Silisili Ese, e sili i mea uma ua i ai i le foafoaga. E sili foi lona paia i olaga agasala ma amioleaga o tagata. O le ala lea e feagai ai tagata ma faigata i faamai, ma le tele o fita e faatulai i faigamalo, faatasi ma faigata eseese e tutupu mai i aso uma o le ola, ina ua le iloa e tagata o Isaraelu le paia o le Atua Silisili Ese. Ua faatusaina ai le valea ua oo i ai tagata o le nuu, e sili nai loo meaola, aua ua iloa e le povi le na te tausia o ia. Ua iloa foi e le asini le mea e fagaina ai o ia e le na te tausia o ia. A o Isaraelu, ua le iloa e i latou, ua le mafaufau lava lou nuu. O le ala lea o le leai o se filemu e maua e tagata mai Ierusalema le aai. Ua tuuina atu ai e le perofeta o Isaia manatu e lua e filifili i ai le nuu. O le faaauauina o le faalagolago atu i tu ma aga faatapuaiga e faamalieina ma saili i ai manuia mai le Atua, po o le suia o ala e ui ai ma faia amioga lelei ma mama e fiafia i ai le Atua. Ua tutusa ai le augani a le perofeta o Isaia ma Mika i tagata o Isaraelu. Sole, ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai le Alii ia te oe, pe a le o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaoni. Pau lea o le ala, a o le ala sao toe saogalemu, e tau atu i le filemu moni, o le feoai ma le Alii ma le faia o le amiotonu a le Atua. O aso e gata ai, e oo ina faatumauina ai o le mauga o i ai le fale o le Alii i tumutumu o atumauga, e faamaualugaina foi e sili i mauga. Ua faamatalaina ai le taimi i le lumanai, ae i le taimi o le perofeta, o se gasologa o agai atu i ai. Ua faamatalaina e tagata Isaraelu le Tala Faasolopito, o le tala i aso e tele, o aso o le olaga. A oo mai le iuga o ia aso ma ona toe taimi, ua uma ai foi ma le Tala Faasolopito o le tagata ola. Ua faamatalaina e Kerisiano lea taimi i le Feagaiga Fou. Ua faasino lea i le taimi e taunuu ina ua afio mai le Mesia. O ona aso e gata ai, o lo o faapea mai le Atua, e iu ina ou liligi ifo ai lou agaga i luga o tagata uma lava. Ua tautala foi i ai le tusitala i le au Eperu, ua fetalai mai ia te i tatou i nei aso e gata ai, e ala mai i le Alo, o le ua tofia e ia e fai mea uma lava mo ona tofi, na ia faia foi mea uma lava e ala ia te ia. Ua faauigaina ai e Kerisiano lea taimi, e taunuu ina ua afio mai le Alii i ona taimi ma ona lava ituaso e tatau ai. Aua o le taimi ma le ituaso lea e nofo tupu ai le Atua i le lalolagi uma. O le uiga lea o le mauga ua tautala i ai Isaia, o le Malo o le Mesia e sau. Ua faamatalaina foi le mauga, o le afioaga o Atua, o lea foi ua taua pea e Isaraelu, o le Atua o le mauga. Afai o lea ua tautala pea i ai le perofeta o Isaia, o lona uiga, ua manatu le perofeta i le mauga ua tu ai le malumalu e avea ma mauga e tumatie i le lalolagi uma, faapei ona iloa e Esikielu i lana miti a o i ai i le tafeaga. O faaaliga mai le Atua na ia aveina ai au i le nuu o Isaraelu, na tuuina ai au i luga o le mauga maualuga lava, o i ai i le itu i Toga se fale e peiseai o se aai. E foliga ua faasino lea ia Isaraelu ma lona Atua, e vaai maualuga i ai le lalolagi uma. O le Atua o Isaraelu, e viia ma vivii i ai le lalolagi uma, ma Isaraelu ma lona Malo, o se Malo e taulai i ai loto o tagata uma lava. Aua i lalo o le feagaiga a Isaraelu ma lona Atua, ua o ai i Yerusalema faatolu i le tausaga e tapuai i lona Atua. Peitai, i le lumanai o le Malo o le Mesia, e o uma atu le lalolagi uma i Yerusalema. Ua le na o Isaraelu, a o Malo uma o le lalolagi e faatasia i Yerusalema i lea aso, e tuuina atu ai faatonuga mo le lalolagi, ina ua faia Yerusalema ma aai o le Mesia. E faamasinoina foi e le Mesia tagata ma Malo uma, ma nonofo ai tagata uma i le filemu o le Atua. Ua faamauina e Isaia lea ituaso, e nofo faatasi ai le luko ma le tamai mamoe. Taoto foi le nameri faatasi ma le tamai oti. E faatasi foi le tamai povi ma le leona taanoa atoa ma le manupeti. E taitaiina foi i latou e le tama itiiti. E aai faatasi le povi fafine ma le urosa. E ai e le leona au o saito e pei o le povi. Taaalo foi le tama e le i tea ma le susu i le lua o le asipi. O le tama foi ua tea ma le susu, e tuu e ia lona lima i le lua o le gatauono. Latou te le faia se mea leaga, latou te le faaumatia se mea i lou mauga paia uma, aua e tumu le lalolagi i le malamalama o le Alii, e pei ona ufitia o le iliti tai i le suasami. O le filemu o le Alii ua tosina i ai loto o le lalolagi uma. O le Malo o le Mesia ua fai Ierusalema ma puna e tafe atu ai manuia ma le filemu o lea Malo mo le lalolagi. Ua valoia ai le lē toe i ai o ni taua i le va o Malo, aua ua faamauina le avea o meatau o taua ma meafaigaluega e fagaina le ola. O le pelu a fitafita e fai ma suotosina, a o tao e avea ma polo teuvine. E le toe aoaoina ni taua, aua ua sili le fiafia i le filemu. O fea e sau ai lea filemu? Ina ua ola tagata uma ma Malo e faia le finagalo o le Atua, o le puna o mea lelei. O mea uma tatou te mananao i ai ma mea sili tatou te faamoemoe i ai, e mafai ona tatou tuuina atu uma i le taitaiga mana a le Atua. Aua a le tuuina faamaoni atu e Malo ma tagata i le Atua mea uma tatou te mafaufau i ai, e avea le filemu o tatou sailia ma filemu taufaasee ma le moni. O se ata faapea o lo o laualuga i le mataupu o lenei aso, ua faamanatu mai pea le olaga o Isaraelu le nuu o le Atua ia i tatou, aunoa ma le Atua e auga i ai le filemu o sailia e le lalolagi, e le mafai ona tino mai se filemu moni. Aua e le mafai ona tautala Malo ma atunuu i le filemu moni pe a le mafai ona aoaoina Malo uma i le moni o le alofa faale-Atua i atunuu matitiva ma puapuagatia o le lalolagi. Atunuu o lo o taua pea o atunuu o le lalolagi lona tolu. A tagai foi i atunuu o le lalolagi lona tolu, o ni atunuu tamaoaiga i minerale o le eleele ma gataifale. Peitai, ua eliina ma avea ma tamaoaiga o atunuu o le lalolagi muamua. E oo lava foi i faiga ma metotia o lo o faataunuuina ai tonu fai, e auga lava i le faalagolago atu o atunuu vaivai tamaoaiga i atunuu malolosi o lo o pulea fefaatauaiga i le lalolagi. Ae o le a ea le uiga o le filemu o lo o tautala i ai le mataupu o lenei Aso Sa? Aunoa ma le alofa faale-Atua. E le mafai ona maua le filemu moni o lo o sailia e atunuu o le lalolagi. O lea foi sa tatou vaaia i le fono a Malo Aufaatasi na se i mavae atu nei, ua na o ni ata e leai ni tino, saunoaga ma tuleiga. Ae uma ane lava, e faalagolago atunuu vaivai i atunuu malolosi. E faapea foi le tagata mativa i le tagata e maua mea ma tamaoaiga i oa o le lalolagi. O afea ea e lafoai ai auupega o taua? Ma liliuina ia auupega e fai ma meafaigaluega e fafagaina le ola o tagata, seivagana ua faamaoni manatu o taitai o atunuu i le Atua, ma le mafaufau tagata ma atunuu i le pro-quo, po o le avatu o le mea ia maua mai ai se mea, ia tauia le galuega ua faia. Afai e faapea ala o lo o faatinoina ai fesoasoani tuuina atu a atunuu tamaoaiga, e le mafai lava ona tatou maua le filemu moni o lo o naunau i ai le lalolagi. O lea foi mo aiga ma nuu, aisea ea e le moni ai le filemu i ia nofoaga e tatau ona maua i ai le saogalemu ma le ola fiafia o tagata? Ina ua faasili le manatu ifo ma faamaualuga le taitai po o le matai ma le tagata tautua, ina ua tausisi le tagata i lona sao ma lona lelei, ua faia ai tautua i totonu o aiga ma nuu, ae galo le Atua e ao ona faavae ai le ola auauna atu. E le fesili ai pe o le a sona aoga, ae manatu ai pe o le a se mea e ao ona ia faia ma maua le loto maualalo e faia ai tautua eseese mo aiga ma nuu, ekalesia ma le atunuu. E faapefea ona tupu le mea lea e manatu i ai Isaia mo le aai o Ierusalema, e fai ma nofoaga o le Malo o le Mesia i lou aiga ma lou nuu, po o lou nuu ma lou aiga, po o lou Malo. E le mafai ona tafe atu le filemu o le Malo o le Mesia ma tosinaina tagata e fai Malo i ai, pe a amata atu i lou aiga ma lou nuu le le maua i ai o se filemu. Pe afai e tau solomua oe le taitai ma le tagata tautua, le faatupu o maseiga, ma le tautala faamaualuga i ni ou aoga, ae e te le maua le loto maualalo e faafetai ai i le Atua i Lona faaaoga mai o oe o se meafaigaluega mo tagata o Lona Malo filemu. Ia manatua, o le filemu faale-Atua, e i ai foi taulaga e ao i le tagata auauna ona faia. E ao ona faasatoloina mitamitaga ma tuinanau ua faasili i le manatu, e pei o le ola fia viia, aua ua e fao ai le viiga o le Atua. O le faia o galuega ona o le manatu faamaualuga i nisi, aua ua le sao ai le manatu e faia ai ia tautua ma le mu ai taulaga i le Atua i galuega faatinoina. Ola ai Iesu i lona ausoo ma le motu o tagata, e uiga i tusiupu ma Fariseo, e faapea foi outou, o fafo ua mata amiotonu i luma o tagata, a o totonu ua tumu i le pepelo ma le amio le tonu. E taua le sao o le faavae o manatu ma galuega, ia le faafoliga pe faalelei i luma o tagata ae le moni. O le Malo o le Mesia ua faamanatu mai e Isaia, leai se mea e gata mai ai ona tele o lona Malo, ma le filemu o lona Malo i le nofoalii o Tavita ma lona Malo, e faatumauina ma faamausali i le faamasinoga ma le amiotonu, e afua mai i ia ona po e oo i le faavavau. E faia lea mea i le maelega o le Alii o au. E maua le filemu ina ua muai maua le agaga o le Atua ma Lona alofa, tatou te faia ai so o se tautua po o so o se auaunaga. Ona taunuu lea o le Malo o le Mesia ua taua e Isaia, ma avea ai lou aiga ma lou nuu ma Ierusalema e tafe atu ai le filemu ma le faamasinoga tonu o lea Malo i tagata uma. O le Malo ua afio mai ma le Mesia o Iesu Keriso, o Ia o le Atua, ua taunuu foi ia te Ia le alofa o le Atua mo le lalolagi. E faamasino foi o Ia i nuu ese ma aoai atu i nuu e tele, ona latou tui ai lea i a latou pelu e fai ma uamea o suotosina, o latou tao foi e fai ma polo teu ai vine. E le sii atu le pelu e le tasi nuu i le tasi nuu, latou te le toe aoao foi i taua. Faaaliga o le filemu. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese e ono, ona o le pese tatou te pepese ai. Ia. o le tatalo faamanuia. Aumaia lou filemu e aualiitia ai feau ma galuega o lenei vaiaso sa, ia taitaiina ai le soifua auauna o lau fanau faatuatua uma. Ia tumau mai i o matou luga ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi lou manuia ma lou filemu le Atua le Tama, ma le alofa saili mai o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, faatasi ma le mafutaga faifaipea ma le Agaga Paia, e faavavau e faavavau lava. Amene.